Selamat pagi teman-teman. Jumpa lagi bersama si kucing kita. Nih, pagi-pagi kita sudah main. Tuh, dia heran. Lihat pagi-pagi udah liatin kucing. Tuh, nah, kucingnya lagi santuy guys. Tuh. Pindah ke sebelahnya. Nah, ini dia mata belok. Nih, kucing kita lagi santai. Pagi-pagi sudah santai. Nah, belum ada yang dikeluarin guys, masih di dalam mereka. Tuh, belum boleh keluar, masih pagi. Jadi mereka lagi santai satu keluarga. Lagi santai, lagi main, makan sudah. Dikurunglah mereka di sana. Melotot aja meongnya pengen keluar. Ini mainan nih. Itu ciri-ciri mau keluar guys. Main-main kucingnya, tapi mereka di dalam. Ya segitu aja lah. Bye bye guys. Bye.